Брат, ассаламу алейкум рахматуллах. Джум'a мубарак. У нас сегодня такая атмосфера. Это наш поэт Али. Короче, у нас каждая джум'a, каждая пятница люди к нам приходят и поздравить с пятницей. Вот такая вот атмосфера. Это каждая джум'a у нас такая. Там сидит мой отец, Мухаммад. Это наша гостиная для гостей. Салам алейкум джами'ан. Короче, это наша гостиная. Люди приходят каждая пятница, каждая джум'a. Гостиная называется Музиф Имам Али. Вот такая вот атмосфера. صلوا على آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إنه خير ناصر ومعين. الصلاة والسلام على أشرف الخلق أشرف الأنبياء والمرسلين بالقاسم محمد. أهلا وسهلا بكم في مجلسكم هذا وفي مضيفكم هذا مضيف مجلس الإمام علي. لحفظ شملنا ولسلامة الجمع صلوا على محمد وآل محمد. الله صل على شنو تعمل؟ أبو سعيد. نستقبل نحن وإياكم الخال أبو سعيد بالصلاة على محمد وآل محمد. الله صل على محمد وآل محمد.